Parjolo maula ate madi Tuhan ate. Jadi ngamar punghi tadi son si manulang au si manulang tua di limang. Molo di meda da kuwoto di son maralo do hita samudar hita. Holan lau merebut ise siakangan ise siang gian. Hudok matuamu au si manulang tua di limang. Na adong di batu na godang. Nuaingon saya gudang do tua di limang madok siakangan. Kemudian semanulang ate nasare pamuara aja madok siakangan. Maredu mo bagi raja na pasang. Bagi amu maju amang. Parbatu na godang 110. Dibutamur sampai tua kan? Saya madok bapak tua doa tu persape tua. Saya madok opung, saya madok abang. Au tua di limang. Jadi kan sian pemanggilan ni au tua di limang mada saru madok au syakangan. Kan itu kan? Kan itu kan waing. Nah, alai ya mau di Facebook. Habis mau diputungin asida arong madok rojan, arong madok pengkhianat. Ayau nah wala mirunu cerita amulo harus kangen mau lihat ma alai bahasa dan mungkin amado amang tua ada mulo harus kangen dan mungkin amado abang mulo kangen jadi ala rekam doon asa dibigi dongat tubuh muna anon pator kamu maju sauti jo dang nama harus kangen au pokoknya kebenaran do dia baik kamu maju sauti cuplikan aja jadi mulai ada ma di soal ini pada do lihat dena amin wang na ngai gusto sa amon si pino pani puntaro si beto ma pamuarese olo memang na macerita ro na mangona memang ina do duiro na ujalo ngai bisa tahono ku tu hosonari olo manguda amat abang bidona ni do pung lo menuru si silei memang to horo ni ro mi molo na jului si binigero arong ni meto ni degni ba sa mga berdua do mga namarabang kita ang gidulinani si bet na gudang si atas olo jala to na dua ipe hirang go hira hadulita pamotoan ni ba pamotoan do mang na alani cerita on alani susudani tira para medidi do kore na pasang hadulita oh ida te alai na sumudia maron do jului Gebiarong ma sistem na sehira na dua persi. Olo. Molo di bona besogi di Bakara. Se masigugo do ne sida maddo. Nagabi pino panyo puta hira puta tu di limang. Nagabi siakan. Oh. Alai arong hai metri de ini ba. Molo hira do tubu simun lang tulu kan. Wala. Sila do maddo. Kahaduli tu iba song padok musilakan. Olo. Alai itu ma diari perkurion. Gaya mamo para ma pinopan yu putih song ni nang hebi suho nang hamalo petong. Nung di belakangan ni arion. Terjadi maka ulaun binigi. Terjadi kasih ulaun. Gaya bedohok manumain. Ipe dohonok si bagian do. Oh sebagian do ate. Sebagian kira anggidoli pertua di limang madokon. Raja anggidolina napasang. Raja napasang. Do penguharaja. Olo ma pamuaraja bu moji. Olo abe si penguharaja nggak jelas be. Si paitonga. Tidak anaknya putih. Olo. Oh. Jadi dia dibun ni akak pinok panjukuni manungai ngalalian saya susu kita. Ba bolosongon hamin main kira dongat tu. Bolo doang kasih beliau ni masih mana gitu. Oh iya tuh. Itu contoh kata. Lima daw pardengganon. Itu gue bisugoni lihat tuan itu kita bay makalala ni pasarian na ringgan. Bolo nunga ditikina marsugot pro sahala di upungkay pagkasonak na ulang di kita na nunga bedong si paham di kita masalah isa siya tangan isa siya pigyan. Olo ba? Betul di wala anggo na magpulingon itong oto. Olo ma imada. Mudah-mudahan may lihat Tuhan ini sahalai dia lamar warenggan pinupang yung putih sa luhuna tinggal dipakai bisuhon na binasa pasahon itu harta tu. Oh, lo mau lihat. Kalau mulai usonari di sohon. Kerja dulu. Oh lo mana? Di mana?